Pathian ih lamzin cu minung pawl an sinak vek ih kawh khi a si. April ni 17, kum 2021, Zarhte ni. Ko phawt aw. Rom bung 4 cang 17. Ca Thianghlim khal in, "Nangmah cu miphun tampi ih pa ah ka lo tuah zo," tiah a ti. Curuangah cuih thukamnak cu Abraham ih a zummi Pathian hmaiah a hngetmi thukamnak a si. Cuih Abraham ih zummi Pathian cu mithi a nungtertu le a thu in a um lomi kha a umter theitu Pathian a si. Mi pakhat in, "Pastor pa, ka taksa ah nuam lo in ka thei aw. Ziangtinso Khrih in ka natnak ihsin i run suak zo ka ti thei ding? Ziangtinso a hmaphe cu ka damnak ka ti thei ding?" in ti. A ṭha, Pathian ih lamzin cu a si hrih lomi kha siter a duhmi vekin sim khi a si. Pathian hmuihmel keng ih sersiammi na si ruangah nang khal in a tak ih a si hrih lomi kha siter na duhmi vekin na sim thei ve. Pathian in Abraham cu miphun tampi ih pa ah tuah a duh tikah ziangtin a tuah? A hmin a kawh dan a thleng. Cumi lai ah Abraham cu a nupi Sarah thawn nau an nei hrih lo, ziangahtile an nu cu nucing a si. Curuangah ziangtinso miphun tampi ih pa cu a si thei ding? Pathian in a hmin a thlengsak. Ziangtin? Abram ti si nawn loin a hmin cu Abraham, miphun tampi ih pa, tiin. Semternak bung 17 cang 5. Vun ruat hnik. Cuih ni ihsin thawkin a tonmi mikip hnenah, "Ka hmin cu Abraham, miphun tampi ih pa a si," a ti thlang ding. A nu khal in, "Abraham, miphun tampi ih pa," tiin a ko thlang ding. Pathian in Abram ihsin Abraham tiin a hmin a thlengsak tikah siter a duhmi kha a si hrih lo nain a ko phawt mei a si. Jesuh in kutzengpa cu, "Na kut a zeng," a ti lo, "Na kut hawi aw," a ti. Matthai bung 12 cang 13. Siter a duh vekin a sim. Mizengpa a hmuh tikah, "Tho awla na ihphah phur in inn ah tlung aw," a ti. Matthai bung 9 cang 6. Leitlun amahte thil cangmi natural hmuh dan in Jesuh cun a hmu ve lo. Pathian in siter a duhmi vekin a hmu ih a ko mei. Semternak bung 1 sungah a hramthawk ah leitlun cu thimnak in a khurh thluh a ti. Pathian in khuathim a hmuh tikah, "Tleunak um seh," a ti ih cutin tleunak a um. Pathian in siter a duhmi kha a sim phawt mei ih a simmi vekin a cang. Duhdawtmi rualṭha, na hna cing in zumnak in ka dam ti phawt mei aw. Na thurel dan thleng aw. Pathian in siter a duhmi a sim vekin nang tla sim ve aw.